Псалъэ Черкесскщ. Сэлам гуапэ фызох дедаӏуэгъухэм. Къэрэшей-Шэрджэс къэрал телерадиокомпанием и адыгэ редакцэм и нэтыныр еублэ. Студием щылажьэр журналист Адзын Азэмэтщ. Щӏыдодзэ цӏыхухэм я хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэр. Адыгэбзэр дгъэкӏуэд хъунукъым. Адыгэбзэр анэм и псалъэ щабэхэм, хуабэхэм я макъщ. Анэ лъагъуныгъэмкӏэ адыгэбзэм и дахагъэ зыхыдощӏэ, лъэпкъ хабзэхэр зыхыдолъхьэ, псапэ щӏэнымрэ хэкур фӏыуэ лъагъунымрэ зыхудогъасэ. Адэм и япэ чэнджэщхэр, сыт и лъэныкъуэкӏи сакъыныгъэм дыкъызэрыхуриджэхэр, и щытхъур ди гум зэридубыдэр адыгэбзэрщ. Аращ ди анэдэлъхубзэр тӏурылъу дыкъыщӏэтэджыпхъэри, щӏэблэщӏэ къытщӏэхъуэжми ари яӏэщӏэдгъэху щӏэмыхъунури. Адэкӏэ, адыгэбзэр щӏэныгъэм и псынэщ. А псынэм хущхъуэ зыхэлъ къарур къыпыкӏыху, ар хъума хъуху, лъэпкъыр псэунущ, и псэр хэтынущ. Апхуэдэу щытми, иужьрей зэманым лъэпкъым и нэхъыжь куэдым жаӏэу зэхыдох анэдэлъхубзэм гулъытэфӏ едмыгъэгъуэту. Зэуи зы жэуап ахэм хуатыжкъым. Уеблэмэ, мыбы арэзыи дытехъуэфкъым. Ар дызэхэзых куэдми къыздэфщтэну къыщӏэкӏынщ. Атӏэ, ди республикэм деж илъэсым и кӏуэцӏым зэхьэзэхуэ, зэпсэлъэныгъэу ирагъэкӏуэкӏхэм я бжыгъэращ апхуэдэу жыдэзыгъэӏэри. Дяпэкӏэ ахэр щӏагъэхуэбжьэну къагъэлъагъуэри, нэхъыфӏым дыщегъэгугъ. Мыпхуэдэу еджакӏуэ ныбжьыщӏэхэм щызу ядэлажьэхэм ящыщщ ныщхьэбэ радиом и студием къедгъэблэгъар. Ар мы Черкесск къалэм дэт етхуанэ гимназием адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ и егъэджакӏуэ Чыржын Куклэщ. Куклэ, псом япэрауэ сэлам гуапэ удох, етӏуанэу тхьэгъэпсэу бжыдоӏэр, зэман къэбгъуэту радиом укъызэрытхуеблэгъам щхьэкӏэ. Лъэпкъым и къэкӏуэнум егупсысхэр зыгъэгузавэ ӏуэхугъуэщ нобэ дызытепсэлъыхьынур, атӏэ Черкесск къалэм зи сабий щеджэ анэ-адэхэм анэдэлъхубзэкӏэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэм къабгъэдэкӏыу тхылъ напэ къытхурагъэхьат. Абы зэритымкӏэ, адыгэбзэр ныбжьыщӏэм едгъэджыну дыхуеймэ, дайлъэӏуу заявление ттхын хуейт. Къызгуроӏуэ, анэ-адэ куэдым пцӏы дымыупсу жытӏэнщи, сабийм къохьэлъэкӏри зэрырипсэлъэфри ирикъунщ, жызыӏи къазэрыхэкӏыр, ауэ адрейхэми ирамыгъэджэным дауэ хуэкӏуахэ? Сэри сощӏэ лъэпкъым и нэхъыжьхэр фызэхуэсу мы ӏуэхум нэхъ ипэӏуэкӏэ фызэрытепсэлъыхьагъэхэри, сыт хуэдэ унафэ къэфхьар? Бзэхэр зэраджыр, яджын хуей, яджын яхуэмей. Дэнэ къикӏрэ апхуэдэ псалъэхэр жэуэ къызэупщӏмэ, 203 гъэм къыщыщӏэдзауэ бзэхэр яджын хуейуэ къэралым игъэуври, япэрей илъэсхэм гуп-гупурэ я ныбжьхэр зэщымыщу къакӏуэхурэ егъэджэныр гугъу ехьу щыта. Иужькӏэ илъэс зытӏущ апхуэдэу текӏри, бзэхэр яджыным программэр итхауэ. Сыт щыгъуи тхылъхэр зэпэубыда мэхъу, ауэ а программэм техуэу Къэбэрдей-Балъкъэрым адыгэбзэр, сэ ди бзэм сытепсэлъыхьынщи, мыдрей анэдэлъхубзэр зэгуэкӏа хуэдэ хъури Къэбэрдеймрэ дэрэ, мыдэ ди республикэм къыдагъэкӏыжурэ, сытми бзэр ягъэджыныр нэхъ тэмэму, нэхъ ӏупщӏу гъуэгу пэжым теувауэ щыта. Икӏи нобэрэ къыздэсым апхуэдэу щытщ. Ауэ мазэ зытхух хъуауэ апхуэдэ хъыбархэр йокӏуэкӏ. Бзэхэр яджын хуейрэ хуэмейрэ анэ-адэхэм заявление ятхыу къыщӏыхьэн хуейуэ. Хуейм иджыну, хуэмейм имыджыну апхуэдэу екӏуэкӏти, нобэрэ къыздэсым мыбдежым дей приказ щыӏэщ, зыри яхъуэжакъым Конституцэр. Упщӏэр къэралышхуэ ди Россием дей къэӏэтауэ хъуауэ бзэхэр яджын хуейуэ. Путин а япэрей тетыгъуэм и етӏуанэрейракъым кӏуэм хэхыгъуэм, япэрей хэхыгъуэм щыжиӏауэ щыта, бзэ зимыӏэр лъэпкъыжкъым жери. Апхуэдэ къабзэу бзэ уимыӏэжмэ, лъэпкъи уиӏэжкъым-тӏэ. Абы папщӏэ дахэӏейуэ тегъэнэчауэ дэнэкӏи научно-практическэ конференцэхэр екӏуэкӏыу, дэнэкӏи бзэм егугъухыу, апхуэдэу нобэрэ къыздэсым щытахэ. Соцӏыхуж нобэ хуэдэу 2300 гъэм анализ Урысей щӏэныгъэм и образованием теухуауэ, ди Къэрэшей-Шэрджэсым теухуауэ закон щыӏэхэр апхуэдэхэм тепсэлъыхьын хуейуэ 2300 гъэм Грозный дей выступать тщӏауэ щыта. Мис мыбдеи тхылъ дэт, ахэри къытрадзэжауэ. Иджы апхуэдэт иджы а мыфэмыц псалъэхэр къежьауэ, игъэпӏейтеяуэ, егъэджакӏуэ хъуар, адрей ди общественнэ организацэхэри абыи къигъэпӏейтеяуэ апхуэдэ псалъэхэр къокӏуэкӏ. Иджы министерствэм и лэжьакӏуэ гуэрхэми сапсэлъат. Мыбдежым дей дэ ди деи еджапӏэхэми псоми унафэ быдэ щӏауэ, апхуэдэу заявлениекӏэ тхауэ щӏыхьэн хуей жэуэ иджыри щыӏэкъым. А министерствэм сыздэпсэлъам ар жаӏа Народное собранием законыр еплъын хуей, абы зэрыбгъэдыхьэ лъэныкъуэр къигъэлъэгъуэн хуейщ, жери Народное собрание. Ауэ Народное собранием итагъэххэу дэ закон диӏэ Карачаево-Черкесиер. И номерыр тӏу хуеймэ жысӏэнщи, абдей ит ди республикэм ар субъект Российской Федерации, урыс псалъэкӏэ жыпӏэмэ, аращи, бзитхур къэралыбзэу плъытэн хуейуэ. Урысыбзэр, абазэбзэр, нэгъуеибзэр, къэрэшеибзэр, адыгэбзэр. Ауэ щыхъукӏэ, апхуэдэ къабзэу ит, как предмет обязательного изучения. Йумыгъаджэ мыхъуну апхуэдэу. Апхуэдэу законым къыщигъэувауэ щыщыткӏэ, Сэ апхуэдэ упщӏэу согъэув дэнэ деж хэт сепсалъэми. Хэт хуитыр а законыр пкъутэу нэмыщӏу птхыну? Зыри хуиткъым. Иджысту дызетхуэр аращи, а хъыбарыр зэрызэхахыу адэ-анэхэр псори зэхуэдэкъым. Адэ-анэ губзыгъэ дыдэхэри щыӏэщ, зы лъэпкъыр фӏыуэ зылъагъуи щыӏэщ, зи быныр езыгъаджи щыӏэщ, къызыгурыӏуэ псори щыӏэщ ар зэрыкуур. Уи бзэр умыджыжмэ, хуейм иджмэ, хуэмейм имыджмэ, сопсалъэр ирикъун жэу жыпӏэу-щэ, апхуэдэурэ щытмэ, лъэпкъыр кӏуэдауэ ара? Литературэ къыдэкӏми, сабийр къищтэу еджэфынукъым. Апхуэдэу бзэхэм хашмэ, адрей группэхэм ирагъакӏуэу апхуэдэу къыщӏадзати, иджысту псалъэмакъыр къэзэуатыр къыщежьэм щыгъуэ дэ дыдей завучым и гуэныхь сыхуейкъым, къиувэри педсоветым зы нэрыбгэ зыщӏыпӏи вгъэкӏуэнукъым, жиӏащ зы ӏуэхур тэмэму зэхэкӏа мыхъуху. Апхуэдэу жери, иджысту нэхъ зэтеубыдэжауэ ара зэрыщытыр. А псалъэмакъ къехьэжьам ехьэлӏауэ хасэхэм, къалэ хасэм, Адрей ди республикэм и хасэм. Зы махуэ дызэхуэсри Мухьэмэд дей, мо Черкесов дей некӏуэлӏахэ, абы Шорэхэ Ахьмэд и къуэш нэхъыщӏэри адрейхэри щыӏахэщ, Мусэ депутат городской думы ахэри щыӏа. Апхуэдэу унафэ къэтхьа ӏэрыкӏ тхыгъэкӏэ зыхуэгъэзауэ Народное собрание а зэплъынум де ахэр кърамыхьыжьэкӏыщэ ирагъэхьыну. Дэ дымыадыгэ къудейуэ, къэрэшейхэми, абазэхэми, адрей общественнэ организацэхэми ӏэпэщӏэдзауэ, апхуэдэу сыт, биологиети, адрей физикэти, урысыбзэти жо заявление итхыу къыщымыкӏуэкӏэ родителым бзэм щхьэ итхын хуей заявление. Ар сэ зэрыслъытэмкӏэ, урысым жаӏэ дискриминацие. Ар зэхэгъэжа мэхъу. Псоми бгъэдыхьэкӏэр зыуэ щытын хуей къэрал ӏуэхум щыхэткӏэ, къэралыбзэу щыщыткӏэ. Укъэзылъхуа лъэпкъым и бзэр мыкӏуэдыну зэрыщытыным ар къэрал политикэщи, а политикэр зэпхъуэкӏ мыхъуну сэ къызэрыпщӏэр ара. Уадыгэ, адыгэбзэ джы, укъэрэшей, къэрэшеибзэ бджын хуей. Бзэр бджын щхьэкӏэ абы заявление щӏэптхын хуейуэ сэ слъагъукъым. Щыӏэщ ЕГЭ къежьауэ ГИА жо девятый классхэм щаткӏэ. Ахэм игъэшына адэ-анэхэм-щэ къахокӏ заявление ятхыу я бзэхэр ямыджыжыну. Апхуэдэу хъууэ гъуэгум теувэ хъумэ, лъэпкъ щымыӏэжыну аращ. Ар гъуэгу тэмэмкъым, абы теувэну ӏэмали ӏэзэгъуи зимыӏэ гъуэгущ ар. Абы папщӏэкӏэ, мы нобэм хуэдэу зэпсэлъэныгъэ къыщытӏэтакӏэ, сэ мы ди республикэм ис лъэпкъыу хъуам ди бзэкӏэ къагурыӏуэнкъым ди адыгэ лъэпкъым зэхуэзгъэзэну сыхуейщ. Кхъыӏэ, фи лъэпкъыр фӏыуэ флъагъумэ, фи лъэпкъым и къэкӏуэнум фегупсысмэ, фи сабийхэм дяпэкӏэ я къэкӏуэнум фегупсысмэ, я бзэр зэраджыным фыкӏэлъыплъ. И унагъуэм къихъухьа сабийр адыгэбзэкӏэ псэлъэн хуейуэ зэрыщытын хуейр и быным къыгурыгъэӏуэн зэрыхуейр ягурывгъаӏуэ. Адыгэбзэкӏэ епсалъэ. Уигу ӏей дыдэу къызэреуэнщи, илъэс бжыгъэ хъуауэ сэ апхуэдэу зэхэзогъэкӏри, сэ си закъуэкъым, адрей егъэджакӏуэхэри апхуэдэ къабзэу. Еджапӏэм къызэрекӏуалӏэу сабийхэм бзэр зыгъэшэрыумрэ зымыгъэшэрыумрэ, ипсэлъымрэ имыпсэлъэфымрэ дауэ къыгурыӏуэрэ къыгурымыӏуэрэ зэхыдогъэжри, уигу къызэреуэнщи, илъэс къэс нэхъыкӏэ мэхъу. Нэхъабэ нэрыбгихым я цӏыхуу къэкӏуа, нэрыбгэ тӏощӏрэ блырэ. Мы гъэ нэрыбгэ щэщӏрэ блырэ мэхъури, гуэшауэ класситӏ хуэдэу идогъаджэри, сэ си дей нэрыбгэ тӏощӏрэ зырэ хэсщи, нэрыбгитӏыр тэмэму мэпсэлъэф. Зы хъыджэбз цӏыкӏуи къахыхьэжащ, нэрыбгищыр мэпсэлъэф жыпӏэ хъуну. Адрейхэм языныкъуэм къагуроӏуэ, языныкъуэр мыдэ урыс унагъуэм къикӏам хуэдэ къабзэхэщ. Я дейри псэлъакъым. Языныкъуэхэм уащепсалъэкӏэ жаӏэ, псалъэу дгъэкӏуати садикым, садикым яфӏэкӏуэда жари. Зэманыр езыр ӏейкъым, цӏыхура ӏей зыщӏыр. Уцӏыху тэмэму, укъызыхэкӏа япэм зэрыжысӏам хуэдэу уи лъэпкъыр умыгъэпудыну, уи бзэр умыгъэкӏуэдын папщӏэ япэрей дыдэу пхъумэн хуейр бзэра. Бзэм къыкӏэлъыкӏуэу пхъумэн хуейр адыгэ хабзэра. Адыгэ хабзэм къызэщӏеубыдэ адыгство жыхуиӏэр. Абы къызэщӏеубыдэ нэмысри, ӏэдэбри, нэхъыжьым пщӏэ хуэщӏынри, уи бзэкӏэ урипсэлъэнри, псори, псори абы къызэщӏеубыдэри, адыгэ хабзэмрэ адыгэбзэмрэ зэкӏэрыпч мыхъуну, адыгэ щэнхабзэр абы и кӏуэцӏым хэлъыжщи, а щыр ди лъэпкъым яхэкӏмэ, лъэпкъ щыӏэжынукъым. Адыгэр адыгэ жезыгъэӏар хабзэра, бзэра, дэнэ лъэныкъуэкӏи къыщаӏуатэу, адрей щэнхабзэм елэжь цӏыхухэр къыттепсэлъыхьу, Ахэр хьэрып ирехъу, инджыл ирехъу, дэнэкӏэ къикӏа сыт хуэдэ цӏыхухэри Кавказым къекӏуэлӏа лъэпкъыу абы тепсэлъыхьахэм адыгэм ӏеигъэ хужиӏэу тхыдэм зыри къипхыфынукъым. А фӏыгъэр псори къэзыхьар а ди щэнхабзэ дахэращи, сабийм бзэр ӏурыпчмэ, а щэнхабзэ дахэр ӏурыпчауэ ара. Иджыри захузогъэзэж си лъэпкъ дыщэхэ. Кхъыӏэ, щхьэщэкӏэ адыгэбзэр езыгъаджэу хъуар дыволъэӏу, фи быным адыгэбзэкӏэ фапсалъэ. Ди бзэр дджынукъым жо фыкӏуэу заявление еджапӏэхэм фымыт, щхьэгъэпудыжыныгъэу солъытэри, ди бзэр зэрыдджынум, ди лъэпкъыр зэрытхъумэным дыпывгъэлъ. Пэжщ, икӏи дэркӏэ гурыӏуэгъуэщ Куклэ къыджепӏэр. Атӏэ мыпхуэдэ псалъэмакъ къежьэным сыту пӏэрэ щхьэусыгъуэ хуэхъуар? Пцӏыхумэ, ди нобэрей дэӏуэгъухэри щыпкъэ гъуазэкъэ? Псалъэмакъыр къыщӏежьэн хуей щӏэхъуар Путин Приморьем щыӏэу, а лъэныкъуэмкӏэ щыӏэу, леягъэ гуэрхэри ящӏауэ къыщӏэкӏын Тэтэрстан сытхэм. Урысыбзэр ягъэмащӏэу, я бзэхэр сыхьэт бжыгъэр нэхъыбэ ящӏу. Ари тэмэмкъым. Урысыбзэр пщӏэн хуей нобэ дунейм тэмэму удэкӏуэн папщӏэкӏэ. Уи сабийм и къэкӏуэнур адэкӏэ бгъэкӏуэтэн папщӏэкӏэ урысыбзэр ар дэ дызэрызэгурыӏуэ бзэщи-щэ, ар димыӏэну ӏэмали ӏэзэгъуи зимыӏэ бзэщ. Ауэ Путин жиӏар бзэр адрей нэгъуэщӏхэр заставлять фымыщӏ жиӏа. Его точные слова сэ седэӏуауэ соцӏыхужыр икӏи зэхэсхауэ. Другие народы не заставлять, не заставлять жиӏар Путин уи бзэр щыбджкӏэ уэ урысмэ, адрей грекыр модрей бзэ заставлять умыщӏ жиӏэу къикӏар ара хъун, езыхэм абы жиӏар щхьэж зэрыхуейуэ яубзыхуу щӏадза. Абы мыхъумэ, сыт щыгъуи жеӏэ Путин бзэр иджыжын хуей и лъэпкъым жери. Хьэуэ жу зэи жиӏакъым. Ауэ мытэмэму яубзыхуу щӏадзэри, ара мытэрэзыныгъэрэ псалъэмакъыр къызэрыкӏар. Тэмэму ящӏкъым, урысыбзэр мащӏэ пщӏыуэ уи бзэр бгъэбэгъуэну, ари тэмэмкъым, сыту жыпӏэмэ уи бзэкӏэ адрей предмету хъуар бджынкӏи дэгъуэт апхуэдэ хъумэ, ауэ апхуэдэ щыӏэкъым. Япэм зэ кърахьэжьауэ щыта, Али-Бэрдыкъуэ дей ирагъэджауэ щыта еплӏанэ классым нэхъунэ. Сытми а сабийхэр хуабжьу акъылыфӏэу, жану къахэкӏахэ апхуэдэхэм. Ауэ нобэрей дунейм елъытауэ мы къежьа экзамен тынхэр ЕГЭ-рэ ОГЭ-рэ сабийхэм апхуэдэу щыхъуакӏэ, Ар урысыбзэр бгъэмэщӏэну ари ӏэмал иӏэкъым. Ауэ а сыхьэтищ тфӏэмащӏэ къудейри, хуеймэ еджэ, хуэмеймэ емыджэну ящӏыну ар ӏэмалыр зимыӏэр ажалыращи, ажалу солъытэри, а ажалым дыхуэвмыгъакӏуэ, ди лъэпкъыр дывмыгъэгъэкӏуэд. Мис ара псалъэр къыздежьари. Тхьэ угъэпсэу, Куклэ, узэрыщӏэгъэнам емылъытауэ, зэман къэбгъуэту ди студием укъызэрытхуеблэгъам, укъызэрыдэпсэлъам щхьэкӏэ. Ди дэӏуэгъухэм иджыри зэ фигу къэзгъэкӏыжынщи, си псэлъэгъуэр, адыгэбзэр сабийхэм ягъэджынымкӏэ, фӏыуэ ялъагъунымкӏэ зи гуащӏэ щымысхьу лажьэ, Черкесск къалэм дэт етхуанэ гимназием и адыгэбзэмрэ литературэмрэкӏэ и егъэджакӏуэ емышыж Чыржын Куклэщ. Ди Кавказым гъатхэ дыгъэ къыщолыд, къыщолыд. Лъэпкъым и псэ, ди псэм хуэдэ адыгэбзэщ, адыгэбзэщ уей. Лъэпкъым и псэ, ди псэм хуэдэ адыгэбзэщ, адыгэбзэщ уей. Ди псы уэрхэм я пшыналъэ нарт уэрэдщ, нарт уэрэдщ. Лъэпкъым и псэ, ди псэм хуэдэ адыгэбзэщ, адыгэбзэщ уей. Лъэпкъым и псэ, ди псэм хуэдэ адыгэбзэщ, адыгэбзэщ уей. Жыгхэм, адэ мэзхэм къыщоуш, къыщоуш. Лъэпкъым и псэ, ди псэм хуэдэ адыгэбзэщ, адыгэбзэщ, уей. Лъэпкъым и псэ, ди псэм хуэдэ адыгэбзэщ, адыгэбзэщ, уей. Псалъэ Черкесскщ, нэтыныр адэкӏэ пыдощэ. Нобэрей ди ӏуэхум хуэгъэзауи гупсысэ зэзгъэщӏэну Къэрэшей-Шэрджэс Республикэм щӏыхь щызиӏэ и егъэджакӏуэ Малый Зеленчук дэт еджапӏэу Совет Союзым и лӏыхъужь Хьэбэч Умар и цӏэ зезыхьэм адыгэбзэмрэ литературэмрэ илъэс тхущӏым нэблагъэкӏэ щезыгъэджа Шыбзыхъуэ Барэсбий зыхуэзгъэзати, мыращ къызжиӏар. Нтӏэ, дэтхэнэри зы цӏыхуми и бзэр имыджыжмэ щӏэмыхъунур ар щхьэж езыр зэрыхуей, фӏэфӏ, фӏэмыфӏ жыхуиӏэм елъытауэ щыткъым, атӏэ дэтхэнэри зы цӏыхуми дунейр апхуэдэу къигъэщӏа, цӏыхур апхуэдэу зэхэлъщи, цӏыхум и акъылыр зэрылажьэр и анэдэлъхубзэра. Езы бзэр зищӏысыр гурыӏуэгъуэ ищӏкӏэрэ, игъэнахуэурэ, иубзыхуурэ, бзэщӏэныгъэм и псалъалъэм дей апхуэдэу щыжеӏэ, бзэр цӏыхухэр зэрызэгурыӏуэ ӏэмал нэхъыщхьэщ, жери. Ауэ абы къыщынэкъым ар. Бзэр къару ин, бзэр ӏэщэ лъэщщ, цӏыхум къигъэсэбэпу. Адыгэ псалъэжьми щӏыжиӏэр ара. Псалъэкӏэ цӏыху яукӏ, псалъэкӏэ цӏыху ягъэхъужыф, жери. Адыгэбзэр къапщтэмэ, а къэхъугъэр иужьрей къэхъугъэу щыткъым. Бзэр езыр хэти зэрицӏыхущи, увыӏэгъуэ имыӏэу зихъуэжурэ хэхъуурэ, зиужьурэ, щӏэныгъэкӏэ, щӏэнгъуазэкӏэ, и гъуазджэмкӏэ гупэкӏэ кӏуатэурэ апхуэдэу гъэпсауэ щыт къэхъугъэщ езыр. Цӏыху обществэм деж зэхэтыкӏэ зиӏэм, хабзэкӏэ зыдекӏуэкӏым, бзэм зыщиужьын хуейуэ аращ зэрыщытыр, зэран хуэмыхъуу дэкъузэныгъэ имыгъуэтмэ. Абы къыхэкӏкӏэ адыгэбзэм хужыӏэпхъэ ар пасэрей дыдэхэм, ижь-ижьыж лъандэрэ къежьа зэфӏэувэн щӏэзыдза бзэхэм ящыщ зыщ. Апхуэдэ къэхъугъэщ ар. Адыгэбзэр къапщтэмэ-тӏэ, и къулеягъкӏэ бзэ зэщыщ зэхуэдиз я къулеягъкӏэ щыӏэкъым, я дахагъкӏэ зэхуэдизи щыӏэкъым. Къапщтэмэ, адыгэбзэм и къулеягъыр къыздежьэр ар ижь-ижьыж лъандэрэ зэман жыжьэхэм деж щызэфӏэувэн зэрыщӏидзам елъытащ. Абы къыдэмыкӏуэну ӏэмал иӏэкъым дунейм и хабзэхэр, хабзэу къэзбжыр, бзэм и культурэм зиужьыныр, и щӏэнгъуазэм, и гъуазджэм зиужьыныр. Къыдэмыкӏуэну ӏэмал иӏэкъым абы и ныбжь елъытакӏэрэ. Атӏэ бзэр щаджкӏэ абы къикӏкъым, и зэхэлъыкӏэ къудейр яджу абыкӏэ къызэтенэн хуейуэ, и грамматикэр къищту абы и хабзэхэр зэригъэцӏыхун хуей къудейуэ. Бзэр нэхъыбэу ицӏыхухукӏэ, нэхъ ӏупщӏу, нэхъ кууэ ицӏыхухукӏэ дэтхэнэри зы цӏыхумикӏ иребалигъ ар, ухуеймэ и щӏэблэм ящрещ нэхъыщӏэ, кӏуатэмэ, хэша хъумэ, нэхъри кууэ къыгурыӏуэрэ макӏуэ бзэм и мыхьэнэр, бзэм и къарур, бзэр ӏэщэ лъэщу зэрыщытыр икӏи хузэфӏокӏ, хузэфӏэкӏын щӏедзэ жьабзэ жан зэрыӏурылъыным, жьабзэ жаным и къарум гу лъетэри ар зэрызыӏэригъэхьэным. Абы папщӏэкӏэ ар япэ ищӏа абы хэпшэн хуейщ. Дэ мызэ-мытӏэу дрехьэлӏэ зэман блэкӏахэм апхуэдэ зэхъуэкӏыныгъэ щыӏахэм дытепсэлъыхьыжын хуейуэ. Нтӏэ, зэман блэкӏахэм зэхъуэкӏыныгъэ ӏэджи бзэм теухуауэрэ екӏуэкӏахэр. Щыӏащ зэман, ямыджыжмэ мыхъуну ар хабзэу гъэувауэ къэрал унафэу щыту. Иужькӏэ абы къытекӏыжри, щхьэж зэрыфӏэфӏкӏэ иджыну хуитщ жыуа апхуэдэ ӏуэху еплъыкӏэ, апхуэдэ ӏуэху бгъэдыхьэкӏэкӏи илъэс бжыгъэкӏи екӏуэкӏащ апхуэдэурэ. Апхуэдэхэм теухуауэ дэ жытӏэращи, гъуэщэныгъэ хэлъщ, къэрал унафэ хэлъын хуейуэ щытщ, дэтхэнэри зыми и бзэ иджыжын хуейр. Сыту жыпӏэмэ, ар цӏыхум и культурэм епхауэ щытщ, цӏыхум и дуней тетыкӏэм епхауэ щытщ. Зи бзэ зымыцӏыхур нэгъэсауэ цӏыху, культурэ зиӏэ хабзэ дахэ зыхэлъ пхуэщӏынукъым, пхуэгъэпсынукъым. Аращи, адыгэбзэр нетӏэ зэрыжытӏам хуэдэу, адыгэ хэкум щымыпсэуа, щӏыналъэ жыжьэхэм, щӏыналъэ хэку жыжьэхэм щыпсэуахэм, анэ-адэхэм я бынхэм, адыгэбзэ зэи зымыджахэм, жьэрыӏуатэу зэхахми зэхахауэ псалъэкӏэ нэхъ мыхъуу, еджапӏэхэм щамыджауэ, къинэгъуэщӏу. Апхуэдэ еджакӏуэхэм куэду дрихьэлӏэу щытащ. Ахэм къахэкӏт асыхьэту бзэм дихьэхыжыкӏ, нэхъыбэркӏи арат зэрыхъур. Икӏи еджапӏэм деж еджакӏуэ нэхъыфӏ дыдэу щыӏэхэм ящыщ зы хъужти адыгэбзэкӏэ ар олимпиадэхэми ягъакӏуэу, еджапӏэм щекӏуэкӏ зэхьэзэхуэхэм, зэпеуэныгъэхэм, зэныкъуэкъухэм я адыгэбзэкӏэ хэту, нэхъыбэр апхуэдэу хъужт. Хуэмурэ къагурыӏуэжын щӏадзэт анэ-адэмикӏ, езы щӏалэ цӏыкӏумикӏ, хъыджэбз цӏыкӏумикӏ къагурыӏуэжын щӏадзэт. Иджыри къэскӏэ ямыджам улъэщӏыхьэжыныр ар, ухыхьэжыныр, абы и дунейм утехьэжыныр зэрыдахэр, зэрыкъабзагъэр, зэрыцӏыхугъэр икӏи зэрыемыкӏур къагурыӏуэжт, зи бзэ зымыджыжыр ар щӏэнэкӏалъэ зытехуэу, ауан пщӏыпхъэу зэрыщытыр къагурыӏуэу щытщ. Нобэ дызэрыт зэманымкӏэ дэ зэхыдох. Апхуэдэ псэлъэкӏэхэр егъэджакӏуэхэми жаӏэу зэхыдох. Нобэ хэгъэзыхь щыӏэжкъым. Фӏэфӏмэ иджыну дэфтэр къыщӏилъхьэнущи, еджапӏэм тхылъ къыщӏилъхьэнущи, лъэӏу тхылъ, си быныр еджэну сыхуей, и бзэ иджыжыну сыхуей, анэдэлъхубзэ, и анэм къыдилъхуа и бзэ ицӏыхужыну дыхуей, жоуэ дэфтэр къыщӏилъхьэмэ, хуитщ иджыну, жоуэ. Адэкӏэ хэгъэзыхь щыӏэкъым, жоуэ. Мы мазэ блэкӏахэм икӏ мы гъэр къызэрихьэрэ апхуэдэ псалъэхэр зэхыдох. Ауэ ар дэфтэру иджыри еджапӏэхэм къащӏыхьауэ хэгъэзыхь щыӏэжкъым, хэвмыгъэзыхь жоуэ апхуэдэ циркулярнэ тхылъ къащӏыхьауэ унафэщӏхэми щыӏэкъым иджырикӏ. Иджыри дызытетын хуейр аращи, къэрал унафэщи, дытекӏ хъунукъыми, еджакӏуэр и анэдэлъхубзэ имыджыж хъунукъым. Сыту жыпӏэмэ, абы зыужьыныгъэ игъуэтынукъым. Щӏэныгъэкӏикӏ, къабзагъэкӏикӏ, культурэкӏикӏ, хабзэкӏикӏ зыужьыныгъэ кӏуэтэныгъэ гупэкӏэ имыӏэну ар дунейм и хабзэщ. Ар егъэджакӏуэм къигупсыс и фӏэфӏыныгъэкъым е и хуэмеиныгъэу щыткъым. Дунейм цӏыху нэхъ ӏущу къытехъуахэм, нэхъ гупсысакӏуэ кууэ къытехъуахэм, нэхъ цӏыху ин дыдэхэм жаӏа, цӏыхур и анэдэлъхубзэр имыджыжмэ, тхьэмыщкӏэщ, жари. Нтӏэ, абыхэм гурыӏуэгъуэ ящӏ анэдэлъхубзэр цӏыхум и псэгъущ, цӏыхум и гурылъхэр, и гуращэхэр, и щэхухэр зэрихьэлӏэфу, ныбжьэгъу пэж дыдэу, ныбжьэгъу гъунэгъу дыдэу, зэи укъимыгъэпцӏыжыну, игъащӏэ псом пхуэщыпкъэну уиӏэр уи бзэращ. Уи гукъеуэр зэпхьэлӏэрикӏ, уи гуфӏэгъуэр зэпхьэлӏэрикӏ, уигукӏэ зэбгъэзахуэу хъуар псори къыбдэгуашэрикӏ, къочэнджэщрикӏ, узэчэнджэщу уигукӏэ, гукӏэ, псэкӏэ къепхьэкӏыу, щхьэм иту къыздепхьэкӏыу, ныбжьэгъу пэжу уиӏэр анэдэлъхубзэра. Ар дунейм и зы хабзэщ, узыфӏэмыкӏыжынщ. Тхьэ уигъэпсэу, Барэсбий. Ди даӏуэгъухэм фигу къэзгъэкӏыжынщи, и гупсысэхэр къытхуэзыӏуэтар Къэрэшей-Шэрджэсым щӏыхь зиӏэ и егъэджакӏуэ, Малэ Зеленчук дэт еджапӏэу Совет Союзым и Лӏыхъужь Хьэбэч Умар и цӏэ зезыхьэм илъэс тхущӏым щӏигъукӏэ щылэжьа Шыбзыхъуэ Барэсбийщ. Напэм щӏыхьым я къежьапӏэр и жьэгу пащхьэрщ уи адэм. Иутӏыпщу уи анэм ӏэпэр пчы лъэбакъуэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ къэувыӏи ечэнджэщ уи напӏэм. Уи ныбжьэгъурщ, уи гъунэгъурщ, уэ уи щӏыхь уи напэр. Уи гум уи бзэр и ӏэпэгъуу гъащӏэм хэпхьэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ къэувыӏи ечэнджэщ уи напэм. Напэр ди пэрыт нэхъыжьу дешэ насып гъуазэу. Гуп дахыхьэм гуфӏэгъуэ бжьэщ арщ ди дыгъэ мазэр. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ къэувыӏи ечэнджэщ уи напэм. Дыщыцӏыкӏуи жьы дыщыхъуи напэм и щӏалэгъуэщ. Ар уи ӏэхукӏэ умыщыгъуэ уэри уи щӏалэгъуэщ. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ къэувыӏи ечэнджэщ уи напэм. Напэм щӏыхьым я къежьапӏэр и жьэгу пащхьэрщ уи адэм. Иутӏыпщу уи анэм ӏэпэр пчы лъэбакъуэрщ япэу. Гъуэгум зы кӏэух имыӏэ иӏэкъым щӏэдзапӏэ. Ущыуамэ къэувыӏи ечэнджэщ уи напэм. Ущыуамэ къэувыӏи ечэнджэщ уи напэм, ечэнджэщ уи напэм. Нобэрей ди программэр иризэлъэщӏэзгъэхьэну сыхуейт мыпхуэдэ усэкӏэ. Гъуэгу къежьапӏэ. Адыгэбзэр сыт щӏэзджынур? Зыдынэсыр Къалэкӏыхьырщ. Ар ауану ӏэджэм жаӏэр, мышу псалъэм тӏэкӏу хэчыхьу. Щызэхэсхкӏэ сэ а псалъэр, а гушыӏэр сигу темыхуэ. Станцым нэси унигъэсмэ, ар бзэм дежкӏэ уфӏэмащӏэ. Бзэр шу лъагъуэм хузогъадэ, бгъузэу щытми станцым нос, унэсакъэ гъущӏ гъуэгушхуэм, къыщыпэплъэу тетыр поездщ. Уи гъуэгуанэр жыжьэу щытрэ, укӏуэфынум къыумыгъазэу, шыми псыхи кӏуэ мафӏэгукӏэ, тетщ а гъуэгум вагъуи мази. Сэ шу лъагъуэр зэпызмычу гъущӏ гъуэгушхуэм сытехьакъым, адыгэбзэр зэзмыгъащӏэу урысыбзэр сщӏэн слъэкӏакъым. ӏуащхьэмахуэ телъ уэс къабзэу си анэм и бзэр сэри сфӏэфӏт, си букварыр зэӏусхауэ сыкъеджамэ, махуэр уэфӏт. Ноби еджапӏэм кӏуэм а тхылъыр я блыгущӏэм цӏыкӏухэм щӏэлъщ, урысыбзэм и гъуэгушхуэм нытехьэну я гум хэлъщ. Адыгэбзэр хэт фӏэгугъуми, ещхьщ си дежкӏэ псыӏэрышэм, ар уэрэду зэхызохыр, къурши губгъуи къыдэушу. Хэт ухуейми сыкъыдоджэ, ӏэджэм япэ сэ сищащ, адыгэбзэу си шы ӏэсэм шытесыкӏэ сигъэщӏащ. Ар си гъуэгум и къежьапӏэщ, ар си дамэщ, ар си напщӏэщ, ар сымыщӏэу щытыгъатэм, кӏэщӏ дыдэнут сэ си гъащӏэр. Си анэм и бзэу си нэм хуэсхь, уэ къыптехуэр схуохъу удын, гъуэгу тетыныр сэ щызухкӏэ, уи ӏэр сӏыгъыу сыухынщ. Фэ федэӏуащ цӏыхухэм и хьэлэмэтхэм къыщхьэщыжу программэм. Адыгэбзэкӏэ ди нэтыныр и кӏэм нэблэгъащ. Студием щылэжьар Адзын Азэмэтщ, звукорежиссёрыр Ажий Муратщ. Абыкӏэ сэ сэлам фызохыж, узыншагъэрэ гукъыдэжрэ Тхьэм къывит. Сыхьэт пщыкӏублым Москва федэӏу.